To'o ohin loron, Timor-Leste seidauk bele monetize osan husi plataforma Google no YouTube, tanba rede internet sei fraku hela. Espera, iha tinan 2025, rede bele di'ak no lalais liu, liuhusi fibra ótiku. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SECOMS, Expedito Dias Ximenes, tersa-feira, loron 29 fulan Outubru tinan ne'e, iha serimónia enserramentu formasaun kona-ba literasia dijitál no média ba foin-sa'e sira iha salaun Fokupers, Farol, Dili. Expedito afirma, governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun daudaun ne'e buka hela solusaun ba rekizitu prinsipál oinsá mak bele loke reprezentasaun Google iha Timor-Leste. No daudaun ne'e, governu prepara hela fibra ótika besik funsiona ona. No tinan oin, Timor-Leste iha ona rede internet ne'ebé mak ho velosidade lalais liu, hodi fasilita joven sira bele buka osan liuhusi média dijitál, hanesan content creator YouTube no seluk tan. Governu ohin daudaun, no governu konstitusionál ohin daudaun, liuhusi Ministériu Transportes e Comunicações, portantu, tanba rekizitus prinsipál ida atu bele YouTube, Google bele loke nia reprezentasaun iha Timor ne'e maka internet. No governu konstitusionál ohin daudaun prepara hela infraestruturas dijitál, no mós internet ne'ebé lalais, ho fibra ótika ne'ebé besik ona atu bele funsiona iha Timor iha tinan oin. Iha fulan Novembru agora, governu hanoin atu halo tryout, esperiénsia sira ne'ebé ke bele halo para oinsá ita Timor-Leste bele iha internet ne'ebé lalais, atu nune'e bele joven sira, sidadaun hotu-hotu bele uza internet ho di'ak, ho saudavel, nune'e bele benefisia ba sira-nia moris, ba bele foti, hasa'e ita-nia ekonomia ba oin, la'ós ekonomia hanesan ba privadu, ba sosiedade, ba nasaun ida-ne'e. Ne'ebé ohin importante tebes formasaun sira hanesan ne'e. Ha'u agradese ohin ba diretór Irmão Abraão, diretór Fundasaun Hadomi Timor, ne'ebé iha inisiativa projetu ba joven sira kona-ba preparasaun joven sira ba literasia dijitál, mediátika. Ha'u agradese tebes mós ba Gabinete Sosiedade Sivíl ne'ebé mós fó apoiu finanseiru ba iha atividade ida-ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.